Nyang keulhèe teuntang masalah kiban cara watèe tamita rezeki nyoe beujeuet keu ibadah. Ya. Nyang peurtama, tanyoe taniet mita rezeki nyan saboh keuwajiban. Tanyoe suami ka geupeuwajéb lé Allah untuk mita rezeki. Keumudian, mangat rezeki nyan jeuet keu ibadat, tanyoe bèk tatinggalkan ibadat-ibadat dalam mencari rezeki, karena nyan kon pokok. Nyan adalah untuk mendukung geutanyoe dalam beribadat. Lagèe lôn peugah cerita meunoe, kan hanjeuet pajoh makanan nyang na lam rumoh raja. Kan hanjeuet éh lam rumoh raja. Teutapi teungoh-teungoh tapajoh makanan nyan beuna teuingat teukeumeuh. Pajoh makanan nyoe mangat seuhat untuk peuteubiet meuh. Kon pajoh makanan nyoe untuk meuleuzat-leuzat, sehingga laloe ateueh geutanyoe ngon meuh. Maka inoe uroe-uroe malam inoe na nyang leumbot lom mita rezeki. Han sép uroe payah tamah lom watèe malam. Watèe ujong hana sit tinggai péng nyan, sabab geubi masalah laén lé Allah Taala. Ban tawoe ka beusoh honda teuh gara-gara leumbot meunoe ka ngon paih. Singoh ka pulaén lom keujadian. Nyoe uroe nyoe nyang ka sép hék teuka tamita-mita rezeki, ka lagèe sot sit keujadian teuh. Nyang na tinggai sit meuibadat agak. Meunan cit keu geutanyoe di masa nyang akan datang. Lagèe tamudép uroe nyoe cit. Bèk tapike meunyo tameuhabéh uroe nyoe, nyoe ka paih that ukeue, hana cit, lagèe paih jameun cit mantong. Mantong lagèe jameun cit. Ya, maka jih mita rezeki nyoe adalah saboh keuwajiban, tapi bèk sampai tanyoe deungon rezeki nyoe bisa terhalang tanyoe daripada beribadah. Terhalang geutanyoe daripada amal. Maka meunyoe uroe tamita rezeki sama dengan malam lé geutanyoe talakukan ibadah kepada Allah. Keuwajiban-keuwajiban nyan bèk tinggai. Pokok-pokok nyang geupeurintah, nyang geuwajéb lé Allah nyan bèk tinggai. Jadi nyan cara jih. Jadi taniet watèe tamita rezeki nyan adalah saboh keuwajiban untuk ék geutanyoe di dalam beribadat, supaya mudah keuluwarga-keuluwarga geutanyoe dalam beribadat. Jadi nyang ukuran tanyoe uroe akhirat nyoe kon ukuran le rezeki ngon hana le rezeki. Hana pernah peugah lé Allah nyoe nyang le-le rezeki singoh tamong syeuruga, hana. Jadi nyang ukuran soe nyang le ibadat. Beuh na rezeki, beuh hana rezeki. Oh, gara-gara le rezeki, le ibadat jih, nyang keu tamong syeuruga ureueng nyan, gara-gara rezeki nyan. Oh, gara-gara gasien jih le ibadat, nyang keu ngon gasien nyan tamong syeuruga. Jadi kon ukuran jih bak le rezeki. Kalon jih le ibadat ngon hana le ibadat. Ureueng nyang le rezeki, le ibadat. Ngon gara-gara le rezeki kana mudah, hana that susah pikiran keu, le gara-gara le harta mudah dalam beribadat, nyan keu ureueng nyang tamong syeuruga. Tapi nyang biasa keu ureueng nyan, makin sibuk teuh, makin bermasalah. Makanya lam ayat Alhakumut Takatsur, dipeulalo gata lé meule-le, atau nama nyang le-le donya nyoe jeuet keu tukang peulalo geutanyoe, hatta zurtumul maqabir, sehingga meninggal. Kira-kira lagèe nyan. Jadi ukuran jih le ibadat ngon keu le ibadat. Udeb reunoh jeuet. Nyang cacat meunan cit. Cacat ngon hana cacat, hana geu-eu bak cacat tanyoe. Kaya ngon gasien, hana geu-eu kaya ngon gasien. Sehat ngon sakét, hana kalon nyang sehat ngon sakét. Beurangkapeue jeuet posisi meunurot keuheundak lé Allah keu tanyoe. Bèk tapeugah nyoe meunyoe sehat sang teuga lom ibadat, hana. Le ureueng sehat hana ibadat. Sang nyoe meunyoe kaya bacut treuk nyoe ka paih bacut pikeran untuk ibadat, hana cit.